Halo guys, balik lagi di channel gua dengan Mas Bobby nih, Jakobus Wairata. Guys, nih yang lagi nyari USB portable hub, ini gua ada dari merek TP-Link. Gua baru beli tadi. Kenapa gua milih ini? Pertama karena tentunya adalah mereknya TP-Link, brandnya udah mantep. Oke, ini penampakan boxnya. Depannya udah kelihatan ya barangnya TP-Link, terus ini yang foldable design, terus pada samping, nah ini compact and sleek. Ini ukurannya sebenarnya nih. Ini belakangnya, sini dibilang bahwa ini super speed USB 3.0 4-port portable hub. Oke, ini dia package, specification, dan system supported. Oke, yuk kita buka ya, kita lihat isinya. Oke, kita buka dari bawah saja. Oke, ini isi boxnya, kita lihat. Wow, sangat small ya, kecil. Oke, ini kita dapat apa ini? User guide, terus warranty card. Oke, ini user guide bahasa English Indonesia ini ada. Oke, alright, nice. Yuk kita lihat device-nya ya. Oke, jadi compact dalam plastik begini ya, jadi rapi banget, bagus. Typical TP-Link. Wow, nice, keren. Ini guys, yang lagi nyari USB hub, rekomen beli aja ini deh, TP-Link, karena brandnya ya. Ada sih sebenarnya merek lain, cuman gue lebih prefer ini. Oke, ini portnya ada 4 ya di bawah. Kalau lihat dari sudut TP-Linknya ya, brandnya di bawah 2, samping kiri 2. Ini kalau nggak salah di atas ini nanti ada indikator LED-nya kalau kita nyolok USB ya, konektor atau device kita. Oke, jadi ini bisa untuk nyolok hard disk, apapun itu yang bentuknya USB ya. Oke, ini coba kita buka kabelnya. Nariknya dari sini nih ya. Nih, nah, oke, kabelnya nggak panjang, cuman gini doang. Mungkin ini salah satu kelemahannya mungkin nanti ya, cuman nggak apa-apa deh. Jadi cuman segini doang, mungkin ini buat nanti dibawa-bawa terus deket sama laptop gitu ya. Oke, good, itu aja. Oke, di bawahnya ada tulisan TP-Link, brand bla bla bla, USB 3 4 ports. Oke guys, itu aja dulu untuk unboxing singkat kita USB portable hub dari TP-Link. Thank you guys. Bye bye.